Onnen baraber Alupkadan bir künde Amethan Sultan prizvatsa yaptılar. Aqmescitte Amethan Sultanı raspredelit yaptılar neye? Sevastopolye, voyennıy aerodroma Kaçi. A babamı Al kittiler pod Moskvoy gorod Himki, razvednıy otdele. On proyavil sebâ boykim, vıdержанным и смелым воином Красной Армии. Командование части, оценив его заслуги, наградили медалями за боевые заслуги, за оборону Москвы, за оборону Ленинграда. Babam varıp, stantsiya Hilkovo, Taşkentskaya oblasti, Begavatan yanına varsa anda endi babası, anası sağ yoq ediler. A qız qardaşlarını em oğlan qardaşlarını episini taptı. Derdi, şto olur devlen künler, birer afta oturıdik senovalın içine, vot, beklerdik qaçan kelecek bir dene uçitelnitsa, em bize aytacaq, handa, znaçit, neler, ofitserler saat qaçta kiteler, saat qaçta keleler, ştob oları mümkün pikirde almaya bez şuma. Vot, vse, okazıvayetsâ, ostalos, i mebel, i kovrı, dedi, vse. U hozâyka, dedi, a mı daje i ne otodvigali, i ne smoreli, dedi. Vot, soñ babam aldı, qoydı omuz, omuznı şkafqa otodvigat yapsa, anda bütün qorandasınıñ, oğlan qardaşınıñ, qız qardaşlarınıñ adları, Fadme, Edem, Mustafa, Meryem, Tefide em Enver, altı bala ediler.